Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri, nama saya Asy Siti Nur Ajija dengan NIM akhir 160 dari kelas A. Di sini saya akan mempresentasikan tugas kimia medisinal tentang kajian pengembangan antitusif non-opioid dengan target pusat batuk. Dengan dosen pengampu, Ibu Apoteker Rina Anugrah SPAM MSI. Yang pertama, latar belakang. Batuk merupakan refleks fisiologis yang berfungsi sebagai mekanisme pertahanan tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari sekret, partikel asing, patogen, zat kimia, debu, virus, serta asap rokok yang terhirup. Refleks batuk dikendalikan oleh pusat batuk yang terletak di sistem saraf pusat, terutama pada medula oblongata. Dalam praktik klinis, obat antitusif diklasifikasikan menjadi golongan opioid dan non-opioid. Dengan demikian, dapat disimpulkan bahwa meskipun batuk merupakan mekanisme protektif, apabila terjadi secara berlebihan, dapat mengganggu kualitas hidup pasien. Oleh karena itu, dalam praktik klinis digunakan obat antitusif yang secara umum dibagi menjadi golongan opioid dan non-opioid. Kemudian mekanisme refleks batuk. Yang pertama, refleks batuk diawali oleh aktivasi reseptor batuk pada saluran napas yang peka terhadap rangsangan mekanik dan kimia. Yang kedua, impuls dari reseptor batuk dihantarkan melalui jalur aferen terutama nervus vagus menuju pusat batuk di medula oblongata. Yang ketiga, setelah diproses di pusat batuk, sinyal diteruskan melalui jalur aferen menuju otot-otot pernapasan. Yang keempat, refleks batuk terdiri dari 3 fase. Yang pertama, ada fase inspirasi, yaitu tarik napas dalam, dan fase kompresi, yaitu glotis menutup atau jalur efferent, dan yang ketiga ada fase ekspirasi, yaitu batuk kuat, udara dikeluarkan. Di sini terdapat gambar mekanisme refleks batuk. Kemudian pusat batuk. Pusat batuk adalah sistem pengaturan pusat dalam sistem saraf yang berfungsi mengintegrasikan berbagai masukan sensorik untuk menghasilkan pola motorik batuk yang terkoordinasi. Refleks batuk dikendalikan oleh jaringan saraf di batang otak, khususnya medula oblongata, nucleus tractus solitarius. Berperan sebagai pusat penerima utama impuls aferensensorik dari saluran nafas melalui saraf vagus. Pada slide ini dijelaskan bahwa pusat batuk merupakan sistem pengaturan di sistem saraf pusat yang berfungsi mengintegrasikan berbagai masukan sensorik untuk menghasilkan respon batuk yang terkoordinasi. Pusat batuk terletak di batang otak khususnya di medula oblongata. Nukleus tractus berperan sebagai pusat penerima utama impuls sensorik dari saluran pernapasan melalui saraf vagus. Kemudian antitusif non-opioid. Antitusif non-opioid merupakan kelompok obat yang digunakan untuk menekan refleks batuk tanpa melibatkan mekanisme kerja khas opioid. Antitusif non-opioid tidak berintegrasi dengan reseptor opioid sehingga memiliki profil keamanan yang lebih baik dalam praktik klinis. Antitusif non-opioid mencakup agen yang bekerja secara sentral maupun perifer. Contoh utamanya antitusif sentral non-opioid adalah dextromethorphan dan noscapin. Kemudian mekanisme kerja antitusif non-opioid. Yang pertama, mekanisme kerja utama antitusif non-opioid adalah penekanan langsung aktivitas pusat batuk yang terletak di medula oblongata. Yang kedua, antitusif non-opioid meningkatkan ambang rangsang batuk atau Code threshold. Yang ketiga, pada tingkat molekuler, efek ini melibatkan modulasi reseptor sigma 1 dan NMDA reseptor. Dan keempat, interaksi tersebut menurunkan eksitabilitas neuron pusat batuk dan menghasilkan efek antitusif yang efektif.
Pada slide ini dijelaskan bahwa mekanisme kerja utama antitusif non-opioid adalah dengan menekan aktivasi pusat batuk di medula oblongata serta meningkatkan ambang rasa batuk. Pada tingkat molekuler, efek ini melibatkan modulasi reseptor sigma 1 dan reseptor NMDA yang menyebabkan penurunan eksitabilitas neuron pusat batuk sehingga menghasilkan efek antitusif. Di sini terdapat gambar mekanisme kerja antitusif non-opioid. Inhibisi pusat batuk di medula oblongata. Kemudian ada pengembangan dan struktur aktivitas. Dextromethorphan dikenal sebagai senyawa awal atau lead compound dalam pengembangan antitusif non-opioid. Optimasi struktur kimia bertujuan memisahkan aktivitas antitusif dari efek narkotik sekaligus meningkatkan profil keamanan dan selektivitas kerja obat. Isomer dextro dari turunan morfinan memiliki aktivitas antitusif tanpa efek analgesik dan adiktif. Substitusi gugus metoksi pada posisi C3 dan keberadaan gugus N-metil berperan dalam mempertahankan aktivitas antitusif sentral. Pada slide ini dijelaskan bahwa dextromethorphan dikenal sebagai senyawa awal atau lead compound dalam pengembangan antitusif non-opioid. Optimasi struktur kimia dilakukan untuk memisahkan aktivitas antitusif dari efek narkotik sekaligus meningkatkan keamanan dan selektivitas obat. Isomer dextro dari turunan morfinan tetap memiliki aktivitas antitusif tanpa menimbulkan efek analgesik dan adiktif. Di sini ada gambar pengembangan dan hubungan struktur aktivitas. Senyawa awal lead compound, dextromethorphan, kemudian ada optimasi struktur, substitusi gugus metoksi pada posisi C3, dan keberadaan gugus N-metil berperan dalam mempertahankan aktivitas antitusif sentral. Kemudian ada optimasi struktur. Optimasi struktur kimia bertujuan memisahkan aktivasi antitusif dari efek narkotik sekaligus meningkatkan profil keamanan dan selektivitas kerja obat. Di sini ada isomer dextro dari turunan morfinan. Ada aktivitas antitusif, bukan untuk efek analgesik dan bukan untuk efek adiktif. Isomer dextro dari turunan morfin memiliki aktivitas antitusif tanpa efek analgesik dari adiktif. Kemudian ada substitusi kimia. Substitusi gugus metoksi pada posisi C3 dan keberadaan gugus N-metil berperan dalam mempertahankan aktivitas antitusif sentral. Kemudian yang terakhir ada kesimpulan. Refleks batuk merupakan mekanisme protektif yang sangat kompleks dan terkoordinasi oleh sistem saraf pusat. Pusat batuk di medula oblongata berfungsi sebagai integrator utama refleks batuk dan menjadi target utama kerja antitusif non-opioid. Antitusif non-opioid merupakan alternatif yang lebih aman dibandingkan antitusif opioid. Hubungan struktur aktivitas menunjukkan bahwa modifikasi struktur molekul memungkinkan pemisahan efek antitusif dari efek narkotik. Dengan demikian, antitusif non-opioid merupakan alternatif yang lebih aman dibandingkan antitusif opioid. Dan modifikasi struktur kimia memungkinkan peningkatan keamanan obat tanpa menghasilkan efek terapinya. Sekian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.